Tom·ako dilenggipa angni Eastern Zone-ni GSU President, indiba changlo bebea. Pakre sokchengkon. Tabe uko speaker-ko nira, ia chubatama anga chubatan chanchiengjokade. Indanba, chipa man·jawakon. Nongrangba namnikjawakon. Ibongko, da·si talatanga. Ian mande kan·dikgiparangde ku·rangba wasakode ku·bia. Chakna man·jeming sokangkal connect-e taningonaba MDC-rang, A·chik MDC taningonaba sokangkal nibo salgni mangmang bandh ka·ata. Uno chingode case ka·chakna. Ia mamo ong·ja, angnade. 105 case ong·aha ode angade. 105 case ong·na nangachim. Anga chanchiengantidi, 105 case-koda bilsi 105 tanggen ake ine mo. Tangnaba case ong·ja, antitide. Anga Turaoni a·bachenge, dongsakjajok Turaoba. Ia Williamnagar iba rama jatchirangon chotsakoba ge·sa, samsakoba ge·sa, ko·sakoba ge·sa, ma·sakoba ge·sa, gilsakoba ge·sa, palsakoba ge·sa, basakobade garikoba ge·sa, basakobade mandekon, o mande ge·sa enga ine. No, ninjoa. Gimikkon ge·sa aganengjok. Maiba searangba ong·jaenga. Ia, lekka searangba. Na·song A·chikko sing·atgenenga. Nang·ko sing·atgenenga. Oi, nang·ni bimungara maine sing·ama nang·ko nangara. Sing·gen ke? Nang·ko sing·genba. Nang·ni bimungko mai mingachim isa. Bimung nisaba. Bimungni ong·jaba. Uko togi seangjok an·chingode. Aro aganero gita, angni president katjokkon North-ni bachiba da·si nikatengachim. Ua, kain nikatenga. Bisong chipakde, ua, landslord. Bia angni North-ni president, North GSU-ni. Bisong chide, laga lagi, jokade, ga·suahana bisong chide. Loge loge, jokade ga·su bisong chide. Ne. Skango, meeting-o, GSU conference-o, laga lagiko agananiman saksa mandedake ka·dingachimna. Chukchongkona ridudu bilongen ga·susa ane laga lagi de. Ora dakgrike nanggrike aganengano laga lagira. Mo man·chapaha, bang·a ku·sik. Loge loge ta·rakako aganengachimna ro. Loge loge iangjokgipa sibra. Nigimin ua mingsa golpo agane rotaba. Knakparang jip dongaibo, knak mindangde ne. Agrakdeba jip dongaibo, ne. Knak gijarang dongenggen. Jekai, an·ching jegrik mitingo. Ne, maikoba an·ching ripeng jima dake jegrikgen. Uno be·enchide tik, tik, tik. Nika, angni agan ong·a grangcha, ong·a nikangsa angni agan ong·a ne. Ang ripeng do singa. Ia Garo Hills-ni be·enchitara basako Banggal ku·sikko skiangjokre ne. Tik, tik, tik neming. Ia an·ching be·enchitna skina. Oi, ong·a, ong·a, sen bone skina an·ching bone. Mancha, mancha sane skina an·ching bone. Be·enchitkoba. Banggalrang skiroenga. An·chingni mi palko ra·chakgetenga, an·chingni nanganiko ra·katangenga. Aro katta kal·ake aganakta. Noa namchikko bisong bia katenga. Angni sko sabade noa namchikko bia katang skosa. Niangba basakbade. An·tangna namgipa chame tanggipa skikatangenisa. Nikin chik man·jaenga. Kin man·jaenga chik. Chikan chik jong·nade. Saobarang saksa sakgni bia mitcha dakgen. Banggalrang ra·kugen, dongjaengjok ong·nade. Uni kosako mande kan·dikkuenga, indi badal chukan kaini gade. Aro, angaba rasong chakachim, an·tangni bimingko. Angni president gitchamo, headquarter-ni president gitcham PK Sangma sing·a. Acha sir, angni bimingara Tengsakara Garo biming ong·a ong·ja ine sing·a. Abiako. Mai dake angni bimingara Garo biming ong·pagnok. Teng inggipa meaning donga. O teng·ako miksonga, sak inggipa meaning donga, kosako miksongana. Tengsak. Ei dong·jana. An·chingni bimingrangde neljak, baljak, satjak inggipa sambengrangchide. Gonjak inggiparangsa ineming. Chakmena rangjina inggipasa inangjok. Batseng matseng inggipasa an·chingni bimingde inejok. Indiba kattani katta da·o. Re·baemingba, saoba ino, angni biming watcheng nakode, Turani mandane, Songni mandena ka·dingsoakenga. Uni gimin kal·ake agantenga, uni nama manchong agantenga. An·chingde an·tangtangna an·chingni atchu ambini on·anggipa na·song A·chik ong·ode, na·song an·tangtang dakgipa bimingko donbonbon an·chingde chonnikskaengjok, ka·dingsitekskaengjok. Indiba Conrad datbo, o biming ga·sua dakkugen. Giribala datbo, o biming ga·sua dakkugen. Ashok Kumar Thekedar-ba, namaiaba dakkugen mo. De watchengode ka·dingsitekno, satchengno ka·dingsitekno, mo ba. Ia, maikoba jeng·rika dakmitingo, kutiro ripengnara. Bench tik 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 tik, angni agan ong·a. Bench tikan tik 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 jok dakplugen. Angade sikose sinjok ripenggipa changsa. Tik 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 Banggal kusi basako sa jara Banggal an·chingni bench tik Banggal kusi kusi changjok era nemang. Hai an·chingba A·chik kusi kusi changjok nemang. Ong·a ong·a mancha mancha ong·mancha kusi changjok an·chingba nemang mo. Chanchi dibana. Aro abo dakpilbachim, aro angni GSU president gitcham, PK Sangma. Mo, sir, saheb gitcham, angni biming teng·sakde A·chikba mo, naka. Teng·ako miksongana. Sak, na sakko miksongana. A·chik bimingde meaning dongja, ine agana. Ne. A·chik bimingde, nel·jak, bal·jak, satcheng, watcheng. Indosaba. Milseng, binseng, indosaba. Chakme, rangje, indosaba. Indiba da·o. Saoba, o Turaoni ibengba. Angni bimingko Watcheng Marak manganode. Songni mandeni ka·ding. An·chingde ma gitcham, pa gitchamrangni, na·song A·chik ong·ode, na·song mande ong·ode. Ia na·songna dingtang mancha biming donang. Ukon an·ching ka·dingsikna a·bachengjok. Indiba, Conrad dakba, English biming ga·suamo. Giribalakode, Hindi film-ni ga·sugipa actress-ni biming mo, ga·sua. Ashok Kumar, ga·sua dakano. Gimin, anga na·songko miteljawa. Maina mitelgen na·songko anga. Na·song angko mitelnabe. Maina an·ching da·o kam ka·enggipa, A·chik sakprakni daito aro kam. Uni gimin, anga na·song miteljawa, indiba na·song ga·su nika anga. Matgrikrang ibadi. Nokgipako mitela, A·chik matgrikrangko jilma nike sokatana mitela anga. Indiba na·songkode miteljawa ne. Maini gimin, maini gimin na·songni daito. Na·songni kam. Indiba na·songko ga·su nika anga. A·chik matgrikrangko. Angkoba mitelnabe. Ua git gita, jeba jaba daksana denggurangko da angkoba da·ba chima man·anggipa da, angko tokataibo ne, mahamung jode. Matthew odhai 5-o mingsa aganani donga. Nateng samsako satkaba samsako on·bona ingipa. Indiba Jisu Kristo maming saloba A·chikrang, o na·song Nepalna, o Bangalna, nateng samsako satkapna on·boni daganjani kasapaini. Uiboniko dene. Mane Jisu Kristoba dakgrikgipasa. Election ja·man daknama, election ja·man. Mo, dakna an·ching election ja·man. Ni ropa chingkoba. Dakaigen nirang. Non na·song kal·ake aganenga. Ianggen chinga, maibarangchi, Shillongrangchi meeting ka·na ianggen. Government-ni kamde ritane, an·ching ka·ina ka·sine. Na·song okamatpilgen. Jasa singaba okamjawa, jagni singaba okamatjawa, jabonga singaba okamatjawa, jadok singaba okamatjawa, baskot bilsi ong·na pila. Nemo A·chik jate chinga manok, Shillong ianga jokona, tangka man·paengni dok, dakpil rok chinga. Ia anga, inanba, da·alba, ia, lak 70-ni chola ba·ra bani be. Ia dakgrikanirangko Garo Awakening Day-o dal·e ra·gnok, bilsiantiko an·tangtangko gisik ra·atnaba, noksa tapeba donpilna nanggnok, iako gisik ra·na nanggen eming, dakgrike rokuaigen, indiba ia dakgrike rogenno, chinga mamung dakgrikede mamung ong·pajone. A·chik jat gimik dakgriken merangna? Gongaigenma? Nakon an·ching gimik dakgrikna, mitela, Nokgipa Isolko dakgrikna on·anina, A·chik jatko ku·rong nangramatanina. Aro anga mitela, na·songkoba, mitela tairok na·songkoba ne. Mitela nangjachim, ga·su nikani sakan gitcham, indiba A·chik jatko mitela tairok ne. Gimikkon mitela, gimik ong·ani gimin, mitela gimikkon.